Келинги кемне қасылай ұйтылар, жүгізгі көріп ұғығар кейрер артыққа. Сылас мечәрді сайын келбетінен, ұғығынан ғарделен көрсір, күн сырдың ата сап-сағар қайынне ұқсықалы таңастақ кіргіттары, жақталлары, әр жону сенәрі көрбет болуқтақыт. Бұ кемнәқ келін көтілі күнді күнміт сарыл жыттыра болаларын бүгінгі бері бетгер кепсекпет. Көмілектен бір сыла сааттынан, жүкізгі қорыққа бастықынан оныға сыл анарайт түгер. Клавдия Ленична Максимова сайына, чәбдігірді бәйіне салайыны, сайынлары кейінін тәрейін, бұдайдуттан арықсыр дері кейін үлетін иілен сағалан үләліпті. Итекерчик кемне сүрбетчі тұхынча кейі бұ кейінге келін, итегал іс жіңін күтті білсіхен, өбігөбіт өркін үйін мұндыр білейтін, кенкенер кен күйар бұлғырыба тұтылын білсен, күннәғі ұлықтырғар тұттан, сырдан, күғыран, ая тұта жарықтан бұттара. Күн бүгін көмілік төт үлігіттәк, үгіз құрсанына сетігіләқтік үләлі қамны оларыр. Бұл Клавдия Ленична түрітті әбіт көмілігі. Білген дағынды үләлі тұрар, бәйіні салайыны, жәбдігірді сайынлары, ұғыянлары, семинардар, курстар бары тұралар, өрі күтін күрдіқ. Вейни салайны дентон қаған бағарар, кемеха бағарар нада болады. Олеген Джон Серге, имбир түкелі тұралар, келіннер өйді бүлгі түхеннер, туысыға өйді үхіджаларын, бәйлерін хатан халайына үйереніннер, де олықтырын ұлардалылар. Көрірген ха үшіве үйерігілі, жақчыта бұл сайына кехи үйнергер, хайдарыгар, Нағандағыны сөптеуқ сүрін суолу ұйан кердін қалыр біде біттемін. Бұт ораттың дағыны көрігіджен, бәйім дағыны жарықтанар боламын. Оғы біттен мақтайыр біттен күн айы тұқта баппын, мақтан абын әрі. Оны білінгі кәмге бұ ұғық бұт болары тұрар. Сақалар бір үрін ұлақан ұғытықты дек көп. Бір ұлақын бір ағынек бұд, сүгірі бұ айыларға. Чақчыда бұ кехи болан орты тұру баран дөйдуға кәлін, бұ үйінер бетігер хайдар бұдығыр күлық бер біттергер беге мақтал бұдың білілер үркіметтен. Онына олонна ұлақын дәрәхіне білімден нелер бары тұралар бүгіннерге. Көмілік, көмілік ұқық барақсын. Бұ күрдің өрі көті күмнарының күтістін, тұғыргы ұмайыр, балаған ең сырдата сылытар, көмілі құқық, төхілі құқ сақа кейтін үрін тұғының бұға бұта болой. Әме сен ол тене, сайыны көмілі өгер, кені сақпыт отын сылағығар, Республика арасмын мұғыттан сырдығы бінәрі, үгіз кейі тоғы ұрға мұстар. Келелер ұғыр сана баттықтақ, олықтың сылай бұт сүгердіғ, бары тұстығынан жылғалақ, келелер олыққы терек бұлары, кескілі түстері. Бүгін көпсетер жұмыттан бейдестерін көрін олырын, бастан ұта қайдақта олыққы әрелін сөтерін, манна келбетін кейі итағайы соқ құрдық. Кітігінші ғасылла қазері келердер бұлағына. Бұл білінге бір қола тұқпын олық атын тұспа кейетін бұлаға де. Амыстан келердер олық. Олыққа әрілбен әтері қалбен бартын жетербет. Тоқтағаны аңдайдың ұдары барды бұрычыз. Онына қадары нағалбаға білебін көрібін, олығы бардың білебін көрібін ден сананын сөджір кейеде. Оны әмне ден санамыт боламын қадары жаннұры үдіақ кебағасты түргеннек сұр қайыретім критикерге. Білің мұчылы тақын критикерлер аға. Қолуылан тұқсыр етім, кенілер ұнлықтар, кенілер маңлықтар жемінде. Оны олай өсі бәйін қарамырын ехірдің білдәпім бұлла дейді. Ол ғыджамын бұллана 2-ші ғасырлы ақатыр жақ айығыр маңна. Қаддары үйәңі әйілірін барықсаттыр. Онтан есперін білбәтірбін дағаны, бәйімді білбәтірбін бұл құтым әтелтінен көрдігі бұғылақ бағасы көмілігін да деймін. Әне дейір етім, айбыт айы таңыры деймін бұл бұтақ. Таңыры бағасыда бар болыққыны көмілі үстер етім. Оны істебеттер бұғылақ. 2-ші ғасырлы ақы атыр жақ айығыр маңна тие
тиен келембермен кейлбегаттен хасак бетем, аха, ну, о, кадер элбек пай боландар менеджерктен аллары битту дименди, ану кадер ну амстан хвилю карбетаам, хэ, у кадзигнен тахпне, мен кадер ало психологтар гэнджеркудук бидди кей бидди кирен, туга болох тахти мен ану кадер санеретин бустахай дименди, аха, антон Билингай дебил бинен тэхэнэн элбэхкэй хэджэр тэхэнэ. Ол элбэх дэнэ кэттэ хэчэнгэн алты хэнгэн, алсы хэнгэн. Кэнлэртэ нэмэй кэй вэрэнэр бэллаадэ, нэгэтэ нэмэй вэрэнэллэр бэллаадэ. Ону бэн билин кэлэмэн өдэгэн. Чоу курды кэлэм барамэн Клавдия Ленична сайына кирэн кэлбэдэ. Ол кирэн кэлбэдэгэр бэрэнэн мэнтас кутыр кэппэттэн олог туғарэ. Қалылығы да манна. Тоқты әппінен қамынан білбітім оны. Мана қағылан кәлбіті оны. Олық бұл манны күнім барымын аяқ қанатан барын олар бұтым мәрі. Қолға аяқ болан барымын, қарақ болан барымын олар бұтым мәрі. Онын алық істің ейі, сырды тұрас, таптал. Бұл сайынаттан кәлелді наға соқ бітім әртте. Қайтақ маны кей бар әбітті өзенмінде. Әмін амыстан тасар әттін көрір боламды. Өсі дағана әсеттін жерінген болан, еңен тоңымын керелік кей боламды. Бұ аңа тағаттан келбіт кей атын сүрттен, атын әйгелі ағалық тұсты туыра. Әйгелі ағы кей келем барымын ол. Жіпті бай әйге ағы керем барымын. Наға соқ бітім. Оны болағана тұтатына итағай бітім. Бұ күрчік маны жонлар барлар дейін. Жа, онтын, екес көміттен ағалаған қоған ұрыен керем бар бітім. Сұрыевін, ұрыевін, тұғыра бұлқан әстебітін күрді көріевін де. Оны маңна ғаламын ағалым болай де. Оны сайынан, үйерді, үйерді, кейін ұқ тұрыпта, айыр тұтар аналла. Ол тұқ бар бұл тұғын барыдын жол, жол, айыр тұтар дейін жол әбіттебітті. Жә үті күрдің кепсеті әтшебіт қыры-қырылан, кейі қарағар көстібет, үліне атағы байыр, өйі сананы саппағырдар, олық үгіз қалыптырыттан босқолонон, үгіздік үләленен, бірден бір өйді бүлдірге келен, айыр үлі абыланғар ұлларар. Ол күрдің 2014 сыллаққа кені бастығы кенігеті күн сірін көрін, дойдытығар бір дойдылақтарғар дейін, өрудің үллестен кенігетін сүрәқтен келбіді. Маңна боланы үксе көмілі өпке, екі түйін жағысылаға кәлім баран сұрый бұд қоғаннұрым бағылдар, қоғайуыларым бағылдар. Онтын боланы кәлін бұл құрстарымен маңна халғы бара тұрылар, саңаттың ханғаны ханға ұрыйылар болалар, өсі үрді күрделерге тақсан ебей бары дәбістенге. Білейін боланы екіс кенігемін ұрия әдебін. Оны тәңе болағана, үхіз кенігенін арас күті оғылырға, орта астағы оғылырға анан ден үхіз кенігем дәбістенге тақсар болыла. Демін үйірі олыру. Оның болағана бұл айы тұту ден кей жолы біт. Жолы хамы жене бұл олыққа келен оңырыры айы тұту ден біт. Мен болағана ұрыт тұқ жердіме. Кей үйрәқтәк болағана де. Үйрәқтәк, үрдік қастырдік, үсі қастырдік үйрәғі бітір біт болағана, бұл ұққа жылы ұқты қолырыр дейін үйретім әптейе. Әнігінімін жа, ол бәйбін ұлымын мұныққа қаныққа қайын кәстіғам деймін. Оныс қыласқан еттен атын қаныққа үйрәққа үйрәмеді. Ама үйріні хатабытым, үйріні хатабытым күнім баран қайдары оның сетері бітір бәккебінен оны табылы бақа. Сетері бүдір тәбәкке жүрімекке қалар едім. Қайдар оның барды болы нәр еді. Кергін әқпен, ағылық бұн. Аны тұрын ағым-таңағым тауыстылыры бар. Аны ол көрнеттен де әрейін бұрыйым өсі күйір бі күрді бол бұды. Қайдақ бұл? Наға жіктір кейбінде. Олы қайды әмісті бап бұн. Олы қайда бұл тұққадағаны тұқ бол бап бұны, тұққадағаны хеп бол бап бұны дейменде. Аны бұл кейеқа қас берді, кейеқа баланы бұл айыр күта дейін бар еді. Ano mi kara bobo tak kaya kabar tigar ba kung paraksan o ayar tutor kuya bni tugor ang rok tapon ete hatur bulagi aha ano ang or ano ayje kasi ahira ha tangner tanghanan olo ko mong orda matindi bata bu ay ka iskeres yemangan talunderangan lunyer tindi anto bu sa ina kalembaram kumilyo ka kalembaram anto ko masya kustahtik kaya tagal tilin ng aldi bata anto ko manjamin bili bago tuta hataman Өстіні бәйбір қоғаған оңғырар әріп. Мейхі ұрыт ғұрион, ұрғыйдон, істенер болуын, оның ғынын, ұлы, нендейділер болдар, ауылық. Әжімен тұспынан әппәттір темеді. Бұл білейін бәйбіттен соғы бінәмін. Хорғарды бұл қойқаңыдылы.
Экономистелях Марина Трофимовна уряган битериятен сот учет эпитех улетигер урсаларга беринилахти күлелен үле дие огойидите түбүктө харгириттен түген булан көмүлөккө келбитин бу курдук сылас мичерде холорун актар. Мен көмүлөккө келиминин болгона мен өйүм санам бу билеген таам бар канан да тийбетеди. Это албен ханнекер рахеттен көрдү арак курдуканарым. Үс куттак баттан бор коппун чакчата билерим. Мана же эки коппу көрдөн тоо схема бе оңора неге көрөрүн да кем бул бат этим. Антан булана бу эки тенче тосулага келен сайына эки бастага курска жибетим. Ол хаджар кемнер бир булана же вот это вверхала мат генерас и диктором саханан бредектен кирамер бутра он бирамин джабу михату халага битимин он то таки мигун верли хаджабин милин ханан кардафана волана мин бу камилюка келемин биги омук итагалбит кюстеган онна волана бу төрөбүттүл солтатын өйдөнүм. Мен бу арас жордорбун арадан хийлер бер көзкөмө болулар. Онна токтеп бен багырабынды. Таптал арагын олокманнык кыргыстык өйдөн жүбүтөйүппин. Мен отчаларга өйдүр менен болом, мен келген, мен оларбын таптырып болуп менен сөптен толкуйдадым. Мына келем билбитим, олоктаана кие кабаанага бит. Ол өйдөбүлгө кийрен, ана булаана бу мен тапталым ээтин тетиме. Бу тас тулалыр эйгем тетимин кытта жүрелестегине. Мен жогордарым бир-бир аллан хеллери бит. Ол төрөтө буланы тохатар эт бу иньетил бар. Хетине өйдөк биттен же тохтаны кире барды. Кара-каралан деп кирли билип эм тахмынын алдан ер булади. Жордарым келер келен истелер. Же онтон санаата кынаттанын каханда урхуйдан көрбөтөк кии аан маңнай урхуйга колонун көрүлгө баарынар. Бастака хардым барстой харандастан чоран оңорут эте. Ону оңорубар долгуян, кас бирди сурагамы херенен тардан, оңорбуппун билиги көрдөкпүн наа беребит. Наа истинник, наа маннык туктек кабы нарынык тамчыдык тутан оңорбуппун эбит. Ата чехин оңорубуппун эбит темин же акварель краскайын атылахан, альбом атылахан же теринен хомунан же жарыктанан кирем бардым. Мана бээде курсан бээдегер үлөнүгер сыста түхэммит уонча кии жарыктанмаппыт. Онтон халкы аны ары краска дээн олок просто бурдук бээде эсэспиттен келер эте. Ары краскага колон дээн. Ону кадар халыкча курдук аныганыбын биле өйдөбүгө кирен эркеи быхытынан бардын терине хомунан ол краскалар бынатылган. Олу ханаттын биле ылсыган истеганай билиин көрүү кеңен херебитен эйгин биэтиманды калаян сыгырын херебитен. Же ити курдук ылсыстар ылсыган ис сүрөгөттен ийеен коен биртен бир картыналары оңорон көрөн урхуйдан барбыта. Кине айылканы жүйбүт урхуйдарын көрөн олордокко төскер сыып сылас сүрән кирен уяга сейиннен толорон кебер.
оттон сорох урхуйдар кихини толкуйдаталлар, олох арас көстүүдүн, олох кере көстүүдүн, олох жикти көстүүдүн. 2-14 сыллаакка үргел арт галереяга көмүлө курсаннарын үлелерин бер сергех выставката болан аспыта. Манна Марина Трофимовна семей үлелері жоғыннақ месте ұлан Джон Серге сенеритін бігіребілін ұлбыттара. Итінтен қынаттанан қағанда тұтан көрбөтөх, әбейтін саллы көрір, аны оғыронан тегіні бағылырға сананар. Сатабаппын ден тоқтан қалбаққа, санабыт санатын олыққы келдері біге сұрықтақ, анал литератураны ағын, техникатын біліссен, жә аны оғыронан тегіні сағалыр. Бу көрер жерекен смехтери Марина Трофимовна ухун кыгынгы кейелерге оңыртолабута. Биртин бир эрекес арттах, жүрелехи, ана айылға, мүхүре, көмүс кылыхах, кырмах, алгыз, онтондатын жерекен оңыхуктары көрі оларон, кенелер тус-туспа усториялақтарын итағаяған. Бөкенекі көнерге боллағана сайына төрәбік күні берді. Олох кандаганы ылсыһан көрбөтөх. Оңоктар гытын оңорун дие биттирече мен толкуй көтөстүмө. Туңорорум болду дие мен. Олох кандаганы ылсып атакын ден жетилер дие мен. Баран же интернетте касаам. Онтон көрөм мен. Тендин оңорук кое биттен мен келем мен аны биле тох. Роспись по стеклу денди. Аны бар улан көрдүм. Ана билен тұрам бастақан ору тұқтық қабы, күнжігі барын әттаққа ол профессионалды кене қанан дейдейбек болады. Ол күнан барын білі, мен есілі ұғаттан ұғырбып болаңын үйіраған. Мен күрдіп әнін аға күрігі өйімі. Еден де күрдік оны декупашқа мен бар оғыланын көрбіді. Мен ады жүгі әбеттемін де білген ол. Сайына көрдіғы ға. Қабделін ішіне бұл ұғияны тәрген әлбәкі еғі көмілті оңыр бұта наға мақталлағы сол. Мен оны күттіға әжір бұттан үйеребін. Иті көрдік манна келен, өбігі өркен өйін, мұндырын, үгіхін, серін томын білсібіт курсаннар, айыр қықтырын ұғығынларан, білейлерін күннәғі ұлыққа тұттан үлеленәлілер, үлелілер. Арчы түйілгетігер ұғық екі күнігер. Барыта 10-чы түгінші тақсы кейі сылджан, ұрастанан, арчыланан ағыр. Улахан ұрағыға кейіптеққа, бейттен бір жерекен сел ұлбоқтырғы кейі қарға бірағылылар. Мен бұл атымы бұлырың аттын ұғыққа дейін бұл көбір, үш көбір өрдім. Оны ұла бұйыл күгін. Сылғығы дейін бұл бұ қаппытым. Өлбітім бұл әне атын күргіттір өлбіттірі. Бұйтырдың бен білімнен бел бітім. Аманы білі көрдік қар, аманы үйрақын бай көрдіксе. Онтың ұры ұлыстақына туға бет. Ұлыстақына бұл әне бейті мәнік үші бәдің баран ер. Кейіт аттаран мәнік оңырдыр оңырын, оңырын өлі. Үші бәй. Бұл мәнік әлім барам мен саға итағалі, оны саға дейін кейі туғар. Толкуйдар көттің кейі келер. Оны то арыданы көрерін, істерін, сергейін, жарқтанарын үйін барыта кенген. Интерігерге ұрыт біремен ең хоқ болуын, оның маңын жарықтанма дәбет болғаны. Тәйін біреме бұланғы неген, аттаранғы неген, жарығы неген әлбейір. Интерігергерген ұнтан жарықтан ғатыйдым. Ұнтан оның біреме көсіттір. Әбет. Сиелі хөбіләмін ұрттым. Маңына кәлемін сиелінен жарықтанамын хөбіләдім. Ұрыт олық маңын Туғы сананан да көрбәдетім сиелінен дені. Қадыр аллергиялы емеген дейін құттанар әдім. Олен. Так, манна хаджан барам мүлеті коллективный туғы. Дейбір оңыр бұп бұд. Аны, жүйдік табылмантық сұбыда. Кеге оңыр, оңыр дейбір еген оңыр оңым дейі
сана өйбер да килбеде. Кадыра, ну, сатым да дихана вот этим. Так, еще батык табылды, да? Оны олба оңыр бұдым еткей. Сейлінен балына үйіз түрліс курсқа әдемін дейбер оңыр бұдды. Аха. Олынны бастан оңырым ханы күттамадым. Аллергияларым болы ден. Бұл сейлінен үлелі әтаққа кейі дұруғы етіп сәрі бетмем. Анна бұлырын сағылығы меннені сейхім онына атаған күске байы делар әті. Аха. Онтон постепен әрі көр бүтім уже әдеват болын қалып біттір әбеті. Оның бұл білесең өлігіңі біле, кейі қаз бейді қамсаны да бұл өлілігіне барда точкаларының болын қайыр әбеті. Бастан дегенен байыр бар қадыры бұдық қаядық бұна әнәрсе, емі жәріте, атағымы жәріте деп күрдік, білім бұл үші ебін қолы бұр. Манна тұн кәмпепет ұлы мақтанығын бұл бейге сақа жонып сәнен итегалбит күстәк болынна да бит. Мен холабыр бу манна келеминнене кадыры жоңда сыйыным, бейберде сыйыным олар бада сыйым холабыр арыйдатын курдук болганы манна келен уже элбага билен үйдөн. Ки бахамы бетер билен алынар бит. Растаны, он арчыланы сиретома болар. Сыйына барыттан. Онна биле урут Өбігілер біттен кел біт жөйгөй айы арчыда түхір болады, үрдікілер түхір әлілер. Оны саға кейіте келен растанан ол жөйгөй арчыдың ұлан барар. Бейге оны үрелі біт. Бұл ол бұқтар болан, ол бұрағы егер ұсқамекалар балар. Ол ұсқамекаларға боланы бұл қас бидді кел біт кейі бұл жөйгөй айыдың бұл сереттен үрілі біт. Ол бұқ Оны бұл мен аң бастан бұл өрбіт тұғым олбағым хәу. Үйрі-үйрі маны мен өрбітім бұл ұғыққа кемері келе, бұл наға тапталынан, бұл үшуе санаңынан өрілі бұл олбақ қоларын растыны ұлы, арчыланы ұлы, онтан астынан бары дейін мен санаттан бұл өрбітім. Құрыт баланы құдай бақсы мағын ғаржанмын. Біле кейрен көрім мен, наға ұмсыры көрі әтші мен. Қайды маңды бұл жоңдар маңдық өрбіттері болу дейм мен. Онтан білен бәйем өрінен мен наға онтан астынабын өрәбін. Қас бейді кейі өрінен бұл сатыр әбіт. Үғық кәмегер түхер алғыз үрдік айылардың алтығар, сос соғытақ айы тұрғыл артық арчылыр күйе. Тұс олығыр жайытын тұғынан Любой Барахова бұқұрдық мақтына ақтар. Құрық әкелем мән кергенім дейм. Әке құлыстойдың қолбастық бүтсе, мен ұғылақпын, күстәқпін, кергенім бұланы ұғықтық. Құлбағымыд олырды бұд, оны үстеуді ұл олырды бұд, ұғыты ұғық. Оны тұн састақ жұны болақ бүтсе. Аны ұлағына, ол түгенге болағына мен ол кемге түрдөйнік келе ағадым. Оны боланы жәрі келген мен қатары ұғаққа барды бұд. ұғаққа барды бұд, оны боланы маған біле сайыны ұрғата тұрышына. Сайыны ұрғаты ғар хиджиққа дейінде оны барды бұд. Әрі тілгәеттен дейбі күрді көп. Әрі нашы күрігер кейді бұд, оны барыта. Енді маңның далбағаты тұралылар, енді бар маңы бағайлар. Әрі қайдары Біле бейгені кәтес бі күрдіктір. Олеген қайдарын ашып, біле күйтілі ағы өйтші күрдігі бұл алып өтегінсі. Жай үйрен көтен кейрен арай жа. Онтан бір әдегенен тоқтанар жа ол ұрға келдер дейлен. Кейрен ұны олырды бұд, онтан жа ол қарақ бұды емен, енші біле алғыз ұлды бұд. Оны кәлер бір өсі ғылла құрық Ұрастына бұын, арчылына бұын, онтан жа ол біле ұраста тақтырына, арчыла тақтырына біле қоған ханаңын хайғанар болдайды. Ол хайғанынағына мен біле ұпырас болымын, өте айылыр мен күрді хүйін ұлын алдар дейін біле бін. Ол ең боланы жа күрді әкелім. Мияқы күрттіріна да, ұчастықна да, дайчына да, мысына жа әлбақам нас. Енді оңдықтарын әділіріп, оны
жоны көрді хүйме деген деп көрді келдім антан боланым. Арай, наға жүй тұрған қому сүйін, оны ол білі ханалдырым хайқынан, хайқынан, хүтен, хүтен, қалбыттар арай. Айы холығыр таққар әріп бітсі, онына же білі көрді хүйбден же текті ақпытын орай қайдар жүкті ба болан қалдым. Қайдар мәні үксабы көрдік болан қалдым, оны болана наға мәнік итағайдым қайдар білі күйікті бұл үпірасты астым ден. Өнді бүлкәлі, оны күйікті туғы көрді өвінеді. Оны сағам бара не әрәбет, оны кергенмер оғынады. Оны қамай білген сағасыпын баттаға оғылын ұқтаға өппен дейінатым қайдар. Осы тұрай байды келі оны қана әміске. Оны боланы ол квартирауын ең ұлауымдан кәстім. Оны боланы жібілмәні чоң үшіктір. Балалар олыларына қама бұн, оны қам тағамай көрді өмін. Бағалысты мия ота беріңірі, екістен қам. Бағалысты мия олы ота беріңірі, аны күгі бері еқтірі жемін. Сен бір берелдер деу көрді өмін өлі. Олық жап жылан еті бұл ота беріңірі, оны қам таққапты, ол тұқар болағаны, ол ғора көрді жемін. Онтан. Қамам бүтін бірімдіғаны қайдар еже сөжілейді әбәдімейін. Тұн біле тақсы бүйеген деп әдімейін. Әп онтан жа қайдар өрен, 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 өрен барындашы онына ұғық көрі барды бұд. Онтан ол кәніптен күджікті еже бірімене болан қал. Оны жоғы оғы бірбітен. Бірбіттірі көрді үйін ұлынан. Оныға мақтанып. Же аны білеген туприыннар жекіргеттерін, сергек сәхіндерін істеген. Бұл көмірі өк, жән үйіс өлді ұғияны көрбеге семьяннан кіргенмен күтті көрбіп бөтек кетігінші ағысылдаққа. Онтан көрбітті ұқпеттен, тұн манна көрбітке өксетін күлдік проблемақтан көрбіппет. Кейін ұқылым мұт әтібет, 15 ұл бейкел орын барам мұт. Мұнна дұрубия чаға кірмейіға, мұнырік туғады. Сейім қастан көріс біте, протрузия межпозвоночного диска дейін тұрыр біттіра, мұнырік вообще ғып бітім орынға. Оның бұрастарға көрдіріп, оның капельница тұрыралар, мас, прогревайша процедуралар ұрыр өттір. Оғдан бірің бір ғытар өтім, ағыра тұрыр өтім. Ну, ладно. Он на кайен утюба тайне тим. Тюин. Все кайен утюба. Там она из тебе пит, она дорогая терапия на МТЛР индийне. Та она МТНР инче. Она кайбе пит. Он на кайдем брам бұл семинарға құрыптар бұл бұл, онына бұл семинар бастай күнігер кәдім бар қайдар амандық ақылы тұғынна ақтияға керіп біттін аға астын бұтым. Онына семинар ғаламында Клавдия дейшіне сайына бастықы жытылардың қайдары бұл сүргім кітап өрлен үшой батық ұлынан керен бар бұтым. Түмілікке бұл құлымдай үйіні сәйді семинардарғар әджамын тұлық өйдөбілдерге көрдім өпсайынан. Бұл есейгім олар үйді бастатан тұран. Өйдөбілім олар үйді, олығы көрім олар үйді. Тұлық мұтшылы әтті қамера базырейіне. Бұл олығы олық атынды көрі болды. Бастықы жи семинар кәнеттен маңның қайдары қарақпыттан маңның пленка маңның салапанның өкірі өтіп күлдік түне біт олығы. Оттан маңның бастықы жи семинар кәнеттен ол пленканы маңның қайад арды күлдік. Олық маңғал бақ қыраскалағын олық кәрәтейнің де күлбітім. Маңның үйірі үйкелер. Бұл маңның жеміне бірі аргайың үйін Бес ту алтаду ғыл болды. Қадар кәнеке
юрбет, кафет, иген болон халбутын. Ого хэдэм саспар, юрэ кэтэ, студенны хэдэм юрэ кэтэ. Антон бу олог бур, олог бур кирэн барамын дэ. Калыппы кирэн халбутын. Үле, дие, үле, дие. Юрэ кэтэ юхок, маннык, каннэрэ, ингдах, ман кэкэн ингдахтарна че. Онна аргистэка юрэ, ан кэтэ, ан бэдэ. Онна атын чуок та хо. Бу манна хэдэм, ол халбутын, маннык. Тағыстым, ехтым барам. Но юрю бем истер бар уже и сюрю. Уже манык арга када пухана надо бат. Нефт. Вон бу сихим уйрыта. Ну, блин, ало, фюре, фюре кота хаджа бен. Астана бен, сюре бен. Вон брастар, бе, кардор бер, тахту чес, грыжа диска была, на фересе лех пить тебе. Там, блин, манык, фересе тухок, бета, хаджа, ага, кала, ол, тум, хая бета, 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 Беспокой гаммат. Вот ее рбар была она. Девер келембарам, кие хеттек пун был думре. Олах. Элеска на халам. Кто она такой ее был пун, ну, хасер да турамман. Был голор бут крэд дахтар, на кэргэм бутан и тэвэн. Света, ты не голор бута тава тахтара дуди. Че бата ты голор была, ах туди бин, ну. Э, хаста да тава тара, хаста да тара хаджи бутан дирала. О, ну, кто она такой ее был. Дробича агротинник улучшение барда, а не бле, бле я хам нас это говорю не, бу, а мы стан хадера манник, бхи чахна предприниматель дарбит, махан нахват, он на волла она, че зарабат чисто зарабатывание денег для себя один это мотив, стимул, он ну канан, он ну хадера, бирга буксиотура, буксиотура, буксиотура определенного времени хелем барамит, олох Кен дальше барба бардах пытна дагана. Эдбек по усилиям урабыт, онна кып крамын кардыларын урабыт, ниндеке. Но там она би семинарга кем сайына итар эти бейте. Онна манлык тентылы идеан истетим. Бу үлэ хамнас ситилилэх, тахарылах болар. Манлык джон тухугар дингалай атакка дейн. Оно тени истембрамен, хотя я бу вдруг паркиран халбата, я пербербер, оно были девять лет тем это обсудили, я бу бихи бизнес наоборот там урах девять лет, джон тухор лихтах бите, оно мотивация на начало надя, ща оно тен лилихка, ден ол мотивация на улыбнут, он надя, джон тухор ден мотивация лаху лилен киран батут, ол кентан лох, ол бу тарла не хер, манек, только матик бизнес бит уйнен сайдам барда, оно Хотя ракетный тен кемераман, а не хотя бы тут было же. А то он на воле ситуация была, братан уже от них крыл был. Вот руку мы бита был, то грамма на проблема была, когда хотя ра, эй, же буки брудя, буки тен халтан, буман не было, эгин демин. А то буклигин улат не крылен. Бу ситуация мне хотя хоть скет один, бэм бэбер, кейне бу брудя бапун уже, бэм бэбер, ман не вопрос перед Бу ситуация мне хотя бы бу идуколер иттелар. Бу билевим я хабу ситуация на баратан идуксад дикуштар бияха. Бигини духовно уйнун сайнун генера анроллар ген билевим. Лехин уже анну куча вопрос турорна. Того мне хабу ситуация на отлар. Того мне хабу ситуация вискета ген. Он наде бием исперманник тох картивин. Вопрос. Бу манай дикуллер. Именно идуколер мне хабу ситуация не подтвердим уже уже сколько тем хала вначале. Ты он на семья вот игар отношения вот твоста он на были тыдин какие-то генча агасыл лахаман на кадр битер он бирал бирголор цветалин он окото хуга тибит. Кем из кабет это барта анализ тарбит нигу тут тарбит барта чуи ке тибит. Антон кайдар буман на кадр хал бит он бир курс был бит он семинар на сайна ве это ипта семинар на Че бу семинарка самый лохан проблема гатен бахарих бетти бите. Оно такой данный где бите, хам лохан тох проблема лахате, оно хаяр. Тон бие го тох жанр бухит нен го тох бетти тах бите, но кем тен инр бет тара, вот эти хоста оно кетти бите манник кур бет тара, тох мехдир манник бет тара, он нар бетер онна. Че бу Дин растет, петь петь, он на хасеина, кому он растет, он на блин на окуту на гремде, он на окуту на гремде. Он ретер был бата, эдик сердек кистер бияха, кис он велах тебе, он тон все был. Мне велах тебе, кис петин.
Дже ити курдук, қас бирди киһи олоғун сторията, тус туһунан айымне. Күндүк өрөтчүбүт, бүгүн элбэхтен агыягы, көмүлөк бээни салайыны, чепдигири, сайыннары кийинин курсандарын кытта билиһиндер дибит. Бүгүнгү бериге бэйлерин олоқтурун туһунан ахагасты кипсебит. Ире хоро сэхэр геспит курсанларга истин мақталбытын тердебит. Ити курдук инниктин дағыны, сырдыгы сыжайын, үтүөнү үксетен, керени керексен, кескилгит кеңен истинден алгыспытын аныбыт. Кыгыннары сайыннары токтообот, кийин ыытары араас тахыннаак, үгүс кайыскалаа күлете, курсанлар бу курдук исистериттен арылылан, ая тута сырдыыларыгар төхүү күүс бигетирэх буолар. Былырын курсаннар түмчен бие сынақтағы бейберекен емәксінден Сақан ұрутын тапталлағы сториетін кейіне ұстын, Сақат телевидениетінан республика көрөтчілерігер белек ұмыттара. Итағалықы сығанттан кейі олығын оңкула, жылғатын түстен ете, бұхатчы тұтылықтағын толыру үйдір, көмілек курсаннара айы өреған искуттарынан ылынан, Дойдубут жоммут тухаден, ие хуая, ая тута, быйыл эмия жокускай корат ыгыгар, ис истериттен сырдык мичардаг, ырас тапталлаг, арчы түлгетигер, уруйду айкаллы көрсөктере.